Швыжьымта бзита, хъвыдзабу анбжьагӏвчва. Уахьчӏва пщашапӏ, ахабарква лалу анатра джвыквхӏцӏитӏ. Абар ауи апны йхъаду. Хъвыжвду кыт апны йгӏадырхарджьуа атшыгӏвра сынчӏва швабыжта ауагӏв азарархатӏ. Къазма йаланакӏуа акытква сквщарда цӏитӏта дзытӏа йгӏапситӏ. 15 сквша ахӏа йыртам хӏхаквлагӏв Хӏвриа Милана йапхъахауа алига апны йасуа дончанка топасагӏвчва гвып днарахвтӏ. Йагӏвсыз апщаша хӏтелерадиокомпания анхагӏвчва швахьадыргӏвазатӏ хъвыжвчкӏвын абзазагӏвчва адзы ауысла гӏапсарата йызшӏашвауа. Уахьчӏва хӏсюжет апны швабахӏырдыруаштӏ Къазма йаланакӏуа акытква йара ауи ауысла аъащата йызлу. Гӏайырагьи псы зхъата адуней йыкву зымгӏвагьи дзытӏа йшзымбзазауа хӏакъпӏ. Ауаса ауаъа йгьаланакӏуам Къазма акытква. Араъа ауагӏа дзытӏа йбзазарныс рылшитӏ. Ауи шрылшауагьи дара абзазагӏвчва хӏразцӏгӏапӏ. Баргвыма уыс, йшвымма гьшвымамма дзы? Пустыня хӏаъапӏ, дзы гьхӏымам хӏа. Дана дзы гьаъам, йгьынхум. Ухъылын угӏагылта тӏакӏв гӏайуата йгӏаукӏызтын йгӏаукӏытӏ. Бакква гылапӏ, йгӏахӏкӏитӏ, целый день ауи апӏ хӏызлабзазауа. А так дзы гьхӏымам. Дана 13-й год йырчпан, миллион аквдырдзан грамм гьхӏымам дзы, дзы шӏастӏ. Тарас йгьрымчпатӏ, Цӏулата йгьрымжытӏ. Ачӏвыйа йрымжуа? Каналква Цӏулата йгьрымжытӏ. Рахӏа йцӏуладзу 9,5 метрапӏ йнадзауа. А так 6 метров. Ауи ахъала йгӏвахтӏ гьакӏвым ауат? Йгӏвахтӏ, щта дзы гьхӏымахым. Уаргьи тӏапӏанта уауапӏ гьакӏвымма? Щта. Швара тӏапӏанта швъауа ахъала рыцӏа йагъьпӏ швуысква. Йапхъа-апхъа швпны йгӏайтта рахьарат акытква гьрызхъахуам, ауи акӏвма? Ауаъагьи дзы гьгӏацӏцӏуам рхӏвитӏ, йгьнахъум рхӏватӏ, ахкыткӏгьи рызхъахуам. Ауаъагьи дзы. Джьара йджвыквылтӏ. Анасос 2 сахӏаткӏ качата ачпазтын уахӏа йгьгӏатахъум дзы. Абаза-Хӏабльа кыт ацӏахьыла йачӏву абзазагӏвчва мачӏдзазтынгьи уахъынла дзтӏакӏв рзгӏатахуазтын ахъахьыла йачӏву дзы гьрадзадзум. Са съачӏву зымгӏва йырхъахь счӏвапӏта, дзы вообще йгьсызгӏайуам. Март амыз йщтарагьи дзы гьсымам. Швабыжта хӏгӏапситӏ, флягала йгӏагӏгитӏ, тачкала йгӏахъайгылитӏ асаби. Йшвызхъума щта йхъажвгылуа? Йгьхӏызхъум, ачӏвыйа злахӏызхъауа? Хӏаламацӏауитӏ, хӏамачваква алагӏджвджвитӏта и всё. Датша закӏ заджвыкӏгьи гьхӏзычпум. Йгӏахӏырйыз зымгӏва йгӏвахтӏ, йкӏандзахтӏ. Щардагӏвы хӏгьнадзумта, гӏвыджь-хгӏвыпӏта хӏнадзауа, ауи ахъазла йхӏызхӏырхъитӏ. Абкъвылква, адынаква, абжвамиква йрыцӏахӏыргылитӏта, квангӏаква арасхъан йгӏаталитӏта, ауи пол алагӏджвджвитӏ, квтӏуква йрыхӏтитӏ, огород закӏ хӏтахъхузтын. Арахь ари хӏызламацӏауаш, хӏызладжвджвуш, мачва злагӏджвджвуш ауи асаби гӏахъайгылитӏ флягала. Хфлягакӏ гӏайгитӏта гӏвымшкӏ йхӏызхӏырхъитӏ. Уахьчӏва ахабарква рымщтахь рыцӏа йауацӏыхта швапшырныс швылшуштӏ Къазма кыт абзазагӏвчва дзытӏа йшбзазауа йгӏаквчважвауа арепортаж. Ли Заур, Аджьбакь Анжела, Къарча-Черкес ахабарква. Адыгьхӏабльа район абзазагӏвчва дзы рымам ахъахьгьи сынчӏва швабыжта ауагӏвгьи йрызарархатӏ, йалкӏгӏата Хъвыжвду кыт. Къарча-Черкес Республикала йгӏауахвуазтын Адыгьхӏабльа район амлыкврхӏагӏвчва архъа атшыгӏвра бзита йгӏаквызгауа йрыуапӏ. Ауаса йцӏыхъвахауа хысквша ауагӏв йгӏалцӏла ауи гьрылшум. Адгьыл йапщылу ауагӏа алацӏара йаквдырдзуа апхьадзачӏвы рыцӏа йщардапӏ, йгӏаквыргауа йгӏатныцӏхуа йгӏаквухырквын, йхӏвитӏ Адыгьхӏабльа районла акыт млыкврхӏарали апсабара хчарали ахъвшара аунашвачпагӏв йтарагылагӏв Швхӏагващ Артур. Уахьчӏвала хӏара арайон апны ари акытква зымгӏва хӏгӏарыкӏвшатӏ, архъаква зымгӏва хӏгӏарыкӏвшан, йгьаудзум, йгьаудзум ужвы ауыс шаъу, ауагӏв йакӏытӏ анартыхвква, асемчкӏаква, ауат йгьаудзум ужвы. Агвадзква нырхтӏ, ачменква нырхтӏ, ауыгьи атшгӏвраква мачӏдзапӏ, мачӏдзапӏ, центнер 8, 10 ахъца гьаъам, 19 ауи акӏвпӏ йгӏарнатгвыщаз, ауыгьи рыжвла злархвгӏаз, йызлалацӏаз, ахъвшвква злаквырчваз йгьхънагӏвум. Ауи акӏвпӏта уахьчӏвала абар ужвы хӏазыкӏвшаз зымгӏва архъаква хӏара хӏрайон апны йхӏыму 21000 йаназитӏ агектарта. Ауи 21000 агектар рпынгьи уахьчӏвала 14 000-кӏ нартыхв, арахьарат семечкапӏта, уаквгвыргъьушта, уайгвыргъьушта апш закӏгьи гьаъам. Ауи акӏвпӏта уахьчӏвала абараъа зымгӏва зхӏкӏкӏытӏ, Минсельхоз гӏайтӏ, Россельхозцентр йгӏатыцӏын Косов Азаматгьи Хайуатгьи хъа зымгӏва гӏайтӏ, акартква хъахӏхтӏ, зымгӏва ашвъаква хӏрыхӏазыртӏ, актква хӏчпатӏ. Уахьчӏвала ауат цхърагӏаракӏ закӏыла хӏзарцхърагӏуаш ауи ацӏыхъва хӏтагылапӏ. Уахьчӏва ашвъаква гӏагузтын а-Минсельхоз ашвахьала йагӏваша чрезвычайная ситуация андыршара ргвыгъапӏ апщ районкӏ рпны: Хӏабаз, Абаза район, Адыгьахӏабльа район, Нэгӏвай район, ауи апщ районкӏ. Ауи акӏвпӏта ауи гӏаншузтын цхърагӏара райдзуштӏ. Йырмадзакӏва йгьауашым цхърагӏара, Баргвыра Псарчӏвы щарда йацӏапӏ, адгьыл зымгӏва йшабатӏ, хысквша цӏитӏта йара ауи акӏвпӏ, агъныла асы гьгӏасуам, цӏыпх агъны зымжвыкӏ хӏгьгӏамсытӏ. Адгьыл йара абагӏдзара бзита йаннауахву агъны йгӏасуа асы акӏвпӏ. Йгӏасуира атахъу, йгӏасуира атахъумца метр бжакӏ йацта йакӏитӏ абагӏдзара. Тшгӏаздырынгьи ари йапшу ауагӏв гьсымбастӏ, йхӏвитӏ Хъвыжвду кыт адгьылрхарджьагӏв Шинкӏал Рауф. Зынзаджвыкӏ йгьаъам йгӏанымшастӏ ари апш. Йухӏвауа фактически катастрофа. 2000 аъара йахӏата нартыхв телапӏ. Йгьгӏаквцӏушым закӏгьи, ухӏвауаштӏ. Йныхра атахъыпӏ, йныхта, йчвагъвахта, или гвадзла цӏара атахъыпӏ, ячмень, или дзынчвагъварата йчпата апын арахь акультураква, нартыхв, семечка хӏапхъа йшлахӏцӏуш хӏазхъвыцра атахъыпӏ, арахьы датша закӏгьи уалашваз гьауашым, прибыльгьи гьхӏымазушым, закӏгьи гьхӏымам. И йара именно республикагьи уаъара ахча гьаъам, йгӏдыритӏ хӏаргьи. Ну, федеральный центр Москва йгӏахӏцхърагӏамкӏван йгьауашым. Хӏкыт апны йлахӏцӏатӏ нартыхвта гектар 2000 аъара. Вот на каждый гектар в среднем йаквхӏрыдзтӏ 25 тысяч. Йауахвра зымгӏва лацӏата где-то ауи 150-200 миллионов аквхӏрыдзтӏ. Ауи швкытгӏваца? Хӏкытгӏваца. Абар сынчӏва Адыгьахӏабльа район апны рцӏи дудзу нартыхв шгӏайыз. Йшутахъугьи жвы, йшутахъугьи рыдзх. Ли Зауыр, Аджьбокъва Мухӏамад, Къарча-Черкес ахабарква. Хъвыжвду кыт абзазагӏвчва, ауагӏв йгӏалцӏла йызлашваз аъаща йгӏаквчважвауа арепортаж рыцӏа йуацӏыхта йгӏайуа апщаша швапшырныс швылшуштӏ. Ужвы амшква шаъазлуш швапшы. Асиноптикква хабар шгӏадрадзауала, уахьчӏва щыбжьан Къарча-Черкес Республика ауацӏала ахӏауа апхъара градус 25-ла йхъалуаштӏ, мачта квагӏакӏ апсуштӏ. Ауахъ ахӏауа апхъара 15 градускӏла йхъалуаштӏ, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 2 метркӏ йнадзуштӏ. Абаза район ауацӏала уахьчӏва щыбжьан ахӏауа апхъара 27 градускӏла йхъалуаштӏ, ацх 16 градускӏла, секундкӏ ауацӏала апша аласыра 2 метркӏ йнадзуштӏ. Черкесск апны тшынла ахӏауа апхъара градус 30-ла йхъалуаштӏ, ауахъ градус 20-ла, апша ласыра секундкӏ ауацӏала 3 метркӏ йнадзуштӏ. Йцӏыхъвахауа асквшква ашӏаква абазаква хӏкультури хӏцӏаскви мачӏ-мачӏымцара йшгӏащаквыржьхуа гвы амтуашта йгьаъам. Ауажв анчӏвиква джьащахъвара ду азрымата хӏабадучва йынкъвыргуз акӏвымжвква рхъарцӏитӏ, апхъа йщаквгылаз ацӏасква рбзазара апны йгӏадрысабапуа йалагитӏ. Йгӏащаквыржьхуа ауыс пшдзаква йрыуапӏ абаза хӏвыспаквагьи рчпарагьи. Псыжв кыт абзазагӏв, Алашара жвлара адкӏылара нхагӏвы Гьадыгв Мурат ахӏвыспаква йчпауа далагищтара заман щарда гьцӏуам. Ауаса ари азаман ауацӏала Мурат хӏваспата 25 йчпахьатӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, ари ауыс кӏара зын салалуашта схъа йгьгӏанамгтӏ, йсымачӏыщагӏвата зынгьи йгьаъамызтӏ, хӏвспа сазхъвыцуа йстахъыта садынхалуашта схъа зынгьи йгьгӏанамгтӏ. Ахъазы кӏара абаза хъацӏакӏ Зураб Такушинов хӏва райпш хӏвспа йчпауа йшичпауа йызгӏан йсымачӏыщагӏвхатӏ, дына абазаква ркультура йапщылапӏта, ауи ахъаз йсымачӏыщагӏвхан сйызцан сапшытӏ йхӏвыспаква. Йгӏасйырбатӏ йшичпауа, атурыхгьи тӏакӏв дгӏалачважватӏ, йчпаквауагьи гӏасйырбан, швабыжта йсгвапхатӏ, швабыжта дхъацӏа бзипӏ, зымгӏва гӏасйырбун, зымгӏва гӏасайхӏван. Уадыргӏвана йаргьи дазхъвыцын, йутахъызтын уазызбжьапӏ, йхӏватӏ, ари хӏвспа чпара, йхӏван. Йсыздырам, схӏватӏ, ауаса йсзычпушызшва йгьызбум, схӏван. Мамо, мамо, уапшы уара, йхӏватӏ. Адуней чпащалагьи квпшыралагьи йапшымкӏва хӏваспата 100 айхӏата йаъапӏ. Ари ахӏваспа щтӏахьла асквш къомкӏла утхъахта хӏабадучва рансимш бзазара апны йгӏадрысабапуаз йгьи йрыгха амуаз пкъгӏвапӏ. Ахӏваспа швабыж йласыпӏ, йапшым анхараква йрыквыргӏапспӏ. Хӏабаза хӏваспа арахьарат ахӏваспаква йызларапшым ауи лкӏгӏарата йаму амадзаква хӏанйара атшын йхӏзыгӏахъитӏ Гьадыгв Мурат. Ари ахӏваспа арса уапшрыквын, чӏащыгӏваракӏ аламызшвагьи акӏвпӏ йшубауа. Ащардагӏв йгьи йнапшра, араъа элемент хвыц-хвыцквагьи йучпалитӏта, ауат йгьырбум. Ауаса йаъазлара атахъыпӏ, ажва ахъазла, араъа апынцӏа апны уапшрыквын тӏакӏв йбгъалитӏ, абари ашӏа тӏакӏв йбгъалитӏ. Ауи ас уанапшра йгьубум, ауаса йамазлара атахъыпӏ. Ауи ухӏварыквын ауаса намцӏухуа, ажьы йанпукъва, сакъвыздра арса упынцӏала уналасуа ажьы рыцӏа майрата йалалитӏ апынцӏа араса йанаъу. Ауи акӏвпӏта ари тӏакӏв рыцӏа йбгъалалара атахъыпӏ ари апынцӏа. Мурат тшыздикӏылыз ауыс йтгӏачва апхъапхъа тӏакӏв йгьрымгвапхатӏ. Ауаса ахӏваспа чпара йхънахыз ачкӏвын йхъвдакъвцӏараква йнардзата йшичпауа, ауи гвылагьи псылагьи шадынхалуа анырбаз рыквпшыра тшапсахтӏ. Апхъапхъа ауи даналагагӏваца тӏакӏвгьи гьхӏымгвапхачватӏ йабагьи саргьи. Йшыжвдыруа, йшыгӏдыруа, ахӏвыспа уыс ахайыр уысгьи ацрахӏвапӏ, йбзидздзам уысгьи ацрахӏвапӏта, ауи ахъазла тӏакӏвгьи гьхӏымгвапхачвузтӏ йабагьи саргьи. Ауаса ацӏыхъваны са сшапшуала, хӏа хӏшипшызла ауи дшадынхалуа, ауи йгвгьи йалайцӏауа, йпсгьи алайцӏауа, йакъыльгьи алайцӏауа, йгӏвнапӏыкӏгьи алайцӏауа ауи дшадынхалуа гӏанхӏбагӏан ужвы хӏгвыргъьитӏ, хӏайгвыргъьитӏ. Гьадыгв Мурат ахӏваспа чпара дшадынхалуа рыцӏа йауацӏыхта йащтагӏайуа хӏнатраква рпны швапшырныс швылшуштӏ. Аджьбакь Анжела, Бердиев Расул, Къарча-Черкес ахабарква. Аспорт ахабарква. Щарда мцӏуата хӏхаквлагӏв, Къвбина кыт абзазагӏвчӏва Хӏвырйа Милана Ростов область йаланалакӏуа Новошахтинск къала атопасагӏвчва гвып «Дончанка» дрылата дгӏахъвмарырныс драйгватӏ. Швапшы ауи йазынарху асюжет. Милана га лысквшквала дшӏастынгьи йапхъахауа алига апны йгӏахъвмаруа ахӏбачва ргвып «Дончанка» апны топ дасырныс уызрыхвитуа абагвынгӏвыра швъа контракт ззырхӏвауа мачӏвы гӏацӏалцӏатӏ, лхӏвитӏ Милана ланду Муслимат. Ашкол Заур йпны дасуан, первый дхвыцта, с 9 лет, ауи дибжьун, ачкӏвынчваква дрылата футбол дасуан. Ауи Къвбина апны гьакӏвым? Къвбина апны, щта, Къвбина. Московская школа апны, Къвбина йырцӏупӏ какара, щта. Уацӏыхъван ауаъа чкӏвынчвамкӏва йгьаъамызтӏ, рыцӏа данду, рыцӏа тшанщтӏылх асхъан Адыгьхӏабльа команда аъан Кундохов Виталий йпны. Ахӏвса команда аныз ауаъа дыргатӏ. Ауаъа дхӏщтитӏ. Ауаъа дхӏщтин ауи тренировать дичпумца, Волгоград, зынгьи Туапсе даъан, сидрума, йъанымыз гьаъамызтӏ. Ауасамца дырбан дшасуаз, дыргвапхатӏ. Дыргвапхан, дгӏахӏышвымдкӏва рхӏван, Дончанка днарахвтӏ. Ростов-на-Дону. Ростов-на-Дону Дончанка хӏва йаъапӏ. Албыргӏангьи дасуан? Йалбыргӏангьи дасуан, ауатгьи дрыцта дастӏ. Дончанка апны зъара дасуа, Дончанка? Дончанка уже 6 сквша цӏитӏта даъапӏ. Ауи айцӏбачва рпны? Айцӏбачва рпны. Уже йахьчӏвала йналырдзатӏ первая лига апны. Зъара дыртайа лара? Лара 15 сквша дыртатӏ. Йшцауала, уже первая лига дъарахвыз ахӏбачва рпны зымгӏва рацкӏыс дайцӏбапӏ. Первая лига щта анарахвыз апны вес рыцкӏыхта дайцӏбапӏ. Са йстахъын ауи пхӏвыспачкӏвын апхъапхъа йгьсымуазтӏ, пхӏвыспа ачӏвагӏакӏ лкӏныс, ауаса йстахъын. Нана, са ари бзи збитӏ с детства, ну, схвыцижьтара, нана, ауи йгьстахъым, лхӏван. Хӏаргьи лыцхӏкӏитӏ, ужвы йачӏв йхӏчпуш. Лара Милана йшылхӏвауала, апхъахьылагьи лбзазара атопасра йапылщылрыныс лгвыгъапӏ. Зауыр йпны срылата сасуан, уацӏыхъван Виталикгьи рпны снарахвын, ауаъа соревнование хӏцумца, Ростовгьи йгӏайын ауат сыргвапхан, ауаъа снарахвтӏ. Первая лига сасуаштӏ рхӏван ауи тшасрыхӏазыритӏ. Сбзазара афутбол йапсщылын, ауаъа сцахра атахъыпӏ. Ауаъагьи сапхьитӏ йгьи сбзазитӏ. Бзита сасуа ахъаз йгьи хагьи ахчагьи хагьи гӏахӏыртитӏ, йгьи хагьи хӏадыргалитӏ ауаъа зымгӏва. Чучагьи хагьи гӏахӏыртитӏта. Йалзыхӏтахъпӏ Милана лыхьыз йаквнагауа Милан йа Барселона, Ювентус агвыпква рыуа закӏы апны дгӏахъвмаруата дыгӏбарныс. Лиза Уырджьгватан Роберт, Къарча-Черкес ахабарква. Ауыла ахабарква лалу анатра алхӏыргитӏ. Ауат шврабасырдыртӏ сара Ли Зауыр. Бзила, йащтагӏу апщашадза.